sortent de l'enfance comme s'ils sortaient d'un bois, plus tremblant d'arrogance que de peur ou de froid. Les jeunes loups, ils abordent la vie avec la même foi, chacun guettant sa proie d'un égal appétit. De jeunes loups, les jeunes loups, si vous tentez de les séduire, ils vous montrent les dents, mais quand ils sourient, leur sourire est celui d'un enfant. Il ne faut pas les flatter de la main, ce ne sont pas des chiens, ils gardent toujours leur fierté, même s'ils n'ont pour manger qu'un seul os à ronger. Ils aiment s'amuser, mais ne savent pas qu'ils jouent, quand entre chien et loup, on les voit déguisés en loup-garou. Les jeunes loups, parfois leurs yeux s'allument, quand passe une ingénue aux longs cheveux de lune qu'ils suivent dans la rue. Et bientôt dans leur cœur tout bouge quand ils se voient tremblants au bras d'un petit chaperon rouge qu'ils habillent de blanc. Ils se croient apprivoisés, installés dans un conte de fées, mais rien n'est fini pour autant car la vie les attend pour leur faire les dents. Pour que jeunesse passe ou sans raison du tout, on leur dit tout à coup d'aller faire la chasse aux autres loups. Les jeunes loups, avec ou sans laurier, ils reviennent meurtris et peuvent réciter, même sans l'avoir appris, la mort du loup. Les jeunes loups, ah, alors ils arrêtent leur frasque et s'arrachent soudain le loup qui leur servait de masque, et par un beau matin se retrouvent à la croisée des chemins, seuls devant leur destin, et prennent la voie de leur choix qu'ils poursuivent tout droit sans reculer d'un pas, même si beaucoup d'entre eux vivent sans foi ni loi. Cela importe peu, ce qui compte pour moi, c'est qu'ils sont devenus des hommes et qu'un jour parmi